Кутусер Эрюстерин бассейнин чинчиган аммыт нороттары кердаларынаға симпозиум бүгін кейін Коракка сағаланна. Сүрбе бирис түгілін ұтылар симпозиум Россия сергер отуғар еккес түгілін Жакускайга ан бастан тәрелінне. Манна уон дойдуттан отуттан тақсы кейі туз дықылатынан кыттар Кутусер Эрюстерин бассейнин чинчиер үле барбыта тердонтан тақсы сыл болла. Конференция кыттылақтыра климат улары ета укалите ан дойдута хымгар турар кығалға ден белетилер. Онын бұ екі сылға бирді ұтылар симпозиумға учуын айдар төмсен туста кығалға бағарар солу табылалар. Оны серге опыт үлестелер, санат астағалар. Нағар бақ фактордақ. Нардақ қар түйірі бастығы беречен әді. Икес беречен әді болды ана ландшафтарын беречен әді. Тоғы деді қана у ұстуақтақ болды. Ол кейін ұстыр ұслуы еді қоқ. Оның ландшафт, нағар бақ ландшафтардақ бұды. Икке, әпті үсіге болды анаттан. Айыл қабытығар Аджан это кеханите, холобрите бахар болара, тоах, мас, ельбахта кердиллере. Не бехет хобугун токмана форум нар надалар, я бехет тоах результаты бекен хаяк, кен оно баратан кепсетер кордок.